So sin í an cheist atá ann. So ba cheart go mbeadh an iClone anois tarraingthe ag chuile dhuine agus an ciorcal sin tarraingthe le ga 25 milliméadar. Agus mar a bhí mé a rá ar ball, sin é atá muid ag feiceáil. Is séard atá anseo ná ceist trasnú solaid. Agus tá an dá solad seo trasna a chéile, an cón agus an siorcóir sin. Ach caithfidh muid oibriú amach cén chaoi a bhfuil siad ag trasnú a chéile ansin, cén chuma a bhéas air. Tá sé ceart go leor againn an aghaidhchló a tharraingt mar tá sé sin an-éasca le tarraingt, an aghaidhchló, méid atá tugtha dhúinn. Ach, agus beidh muid in ann cuid den taobhchló a tharraingt, beidh muid in ann cuid den bunchló a tharraingt. Ach beidh orainne scil a úsáid a d'úsáid muid roimh Nollaig, línte a tharraingt ar an dromchla le haghaidh é seo a oibriú amach agus tarraingeoidh mé ceann de na línte seo anseo. So beidh muid ag úsáid línte ar an dromchla ó bun go barr agus is sórt reference a bhéas iontub sin. So an líne sin ó bun go barr a tharraingeos muide san aghaidhchló. Beidh sé ag trasnú thríd an ciorcal ansin agus ansin. Bhuel, beidh muid in ann an líne céanna a tharraingt san bunchló agus na pointí sin a tharraingt síos go dtí an líne gorm sin sa mbunchló. So, má thosaíonn muid anois an chéad rud eile ar an bunchló a tharraingt agus tarraingeoidh muid an méid den bunchló atá muid in ann agus tarraingeoidh muid an méid den taobhchló agus atá muid in ann. So, an bealach ar tharraing muid é seo, níl 'fhios a'm cén ga atá aige, ní fhéadfainn figiúr a chur air, ach tá 'fhios a'm go bhfuil mé in ann é a thóigeáil mar sin leis an compás. So sin é an bunchló gon cón. Now tug faoi deara, níl sé tarraingthe dorcha ina iomlán a'msa mar beidh cuid dhó le tarraingt éadtrom. So tarraingeoidh muid síos taobhannaí an sorcóir anois agus fágfaidh muid é sin ag sá amach b'fhéidir 20 milliméadar. So, is seod é an spás anseo nach bhfuil muide cinnte faoi. Níl muide cinnte cé chaoi a mbreathnóidh an dá solad seo ag trasnú a chéile. Sin an, sin í an cheist atá ann. Tá an dá solad seo trasna a chéile, cé chaoi a mbreathnóidh sé san spás seo? Tarraingeoidh mé taobhchló anois agus beidh an rud céanna fíor faoin taobhchló. Ní bheidh muid cinnte leis an taobhchló. Now, d'fhág mise an sorcóir sin ag sá amach 20 milliméadar. Má fhágann tú 10 milliméadar é, is cuma. Má fhágann tú 15 é, is cuma. Just bíodh sé ag sá amach méid áirid eicínt. So tá an rud céanna fíor anseo. An spás seo anseo, níl fhios a'inn cé chaoi a mbreathnóidh sé san spás sin. Níl fhios a'inn cé chaoi a mbreathnóidh sé san spás seo anseo. Caithfidh muid oibriú amach. So tá muid ag dul úsáid a bhaint as an scil seo atá spáinte san sketch. Tá muid ag dul línte a tharraingt ar an dromchla nó eilimintí a thugtar scaití freisin orthu a tharraingt ar an dromchla. So sin é an aghaidhchló agus an bunchló agus an taobhchló. Níl an bunchló ná an taobhchló críochnaithe, tá muid ag dul iad a chríochnú anois. Agus tá muid ag dul ag tosaí leis seo. Tá muid ag dul tosaí ag tarraingt líne ó barr an cón agus tá muid ag dul teaghlaigh a dhéanamh leis an ciorcal. Déanfaidh muid é sin ar taobh amháin agus ar an taobh eile. É seo, d'fhág mé 20 milliméadar amach é. Is cuma faoi sin, níl sé tábhachtach, má tá sé 10, 15, 25, is cuma. So an chéad rud a rinne mise ansin ná tharraing mé an chéad dá eilimint chaon taobh agus is sin iad an péire is faide amach a d'fhéadfainn a tharraingt agus cineál teaghlaigh á dhéanamh a'm leis an ciorcal. Agus íochtar chaon cheann acu sin, tarraingeoidh mé go dtí an bunchló iad, tarraingeoidh mé an líne céanna san bunchló, agus an pointe a bhí a'm ar an líne sin san aghaidhchló a mharcáil san bunchló. So sin dhá phointe, ceann ansin agus ceann ansin. Now, san chaoi go mbeidh sé seo ag breathnú sách néata, Tá mise ag dul b'fhéidir toise amach anois ón lár anseo le haghaidh chaon cheann. So tá mé ag dul ceann a chur ansin agus ceann a chur ansin. Tá mé ag dul ceann a chur ansin agus ceann a chur ansin. Agus tá mé ag dul ceann a chur anseo ag 70 agus ceann a chur ansin. So, thois mise amach cothrom chuile cheann acu sin. So, tosóidh mé le chaon cheann anois acu sin, tarraingeoidh mé an líne ar an dromchla chaon taobh, an líne sin atá tarraingthe a'm ar an cón, Trasnaíonn sé an ciorcal ansin agus ansin. Trasnaíonn sé íochtar an cón ansin. So an áit a thrasnaíonn sé íochtar an cón, tá mé ag dul é a mharcáil thíos san bunchló ag íochtar an cón. Tá mé ag dul líne a tharraingt go dtí an barr. Agus tá mé ag dul na pointí sin a mharcáil chomh maith. ar na línte. So, an dara líne isteach, tá mé ag dul an líne seo a tharraingt agus an líne seo a tharraingt ón barr. Trasnaíonn sé sin an ciorcal ansin agus ansin, ansin agus ansin. Trasnaíonn sé íochtar an cón ansin agus ansin, so tarraingeoidh mé síos iad seo go dtí an bunchló. Tionscnamh ab ea? Nó. Bheadh sé ag íomhánna anseo. So, na pointí sin, an eilimint gorm an taobh seo agus an taobh seo san aghaidhchló, sin iad na pointí tábhachtach atá ag gearradh thríd an ciorcal. So, tarraingeoidh muid síos iad sin. Agus tá set amháin eile fanta a'm ansin san. So, an dá líne grinn sin, trasnaíonn sé íochtar an cón anseo agus anseo, tarraingeoidh mé síos é seo go dtí íochtar an cón. Agus tarraingeoidh mé síos na pointí sin agus na pointí sin. So, tá muid théis cineál réimse pointí a fháil ansin. Now, tá roinnt mhaith spáis anseo eatarthu sin. Dá mbeadh tú ag iarraidh cuid breise a chur isteach, eilimint breise a chur isteach anseo, dá mbeadh tú, dá mbeifeá ag iarraidh línte breise a chur isteach eatarthu sin, d'fhéadfá é sin a dhéanamh. Now, an eilimint seo sa lár, dathóidh mé isteach é. An ceann sin ansin atá ag ritheacht sa lár, tugann sé pointe dhom díreach ag barr an ciorcail agus díreach ag bun an ciorcail. Now, an bealach is fearr liomsa é sin a fháil ná a fháil san taobhchló i dtosach agus níl mé ag dul a tharraingt mar phiocfaidh mé dath an-dorcha ansin ach má bhreathnaíonn tú cá bhfuil sé sin san taobhchló is sin é an pointe ansin é san taobhchló agus is seod é an pointe ansin. So, tá mé ag dul le haghaidh an ceann lárnach sin, gabh mo leithscéal, tá mé ag dul iad a tharraingt ón taobhchló síos mar gheall ar an áit atá siad. Tá ceann díreach ar barr an chiorcail sin agus tá ceann díreach anseo. So tá na pointí ar fad a'm ansin a theastaíonn uaim agus tarraingeoidh mé go deas éadtrom, go deas mall na pointí sin ar fad. Iad a cheangailt le chéile. Now tá rud éigin suas ansin, fan go bhfeicfidh mé. Tá, thóg mé an pointe mícheart le haghaidh an gorm sin. So bhfeiceann sibh an pointe sin le haghaidh an gorm, tá sin mícheart. Cheart go mbeadh sé ansin. Rolla ab ea? Ok. Is it A1 nó A2? Meascán. Go maith. Okay. Ok, so bainigí triail as sin anois chuile dhuine. So sin é an bunchló anois críochnaithe, an dtabharfaidh tú faoi deara go go mbeidh cuid dhó le tarraingt briste an áit a ritheas tú thíos faoi an ciorcal, an sorcóir. So sin an chaoi atá an péire acu sin ag trasnú a chéile. Agus d'úsáid muid eilimintí ar an dromchla le hé sin a oibriú amach. So chuile líne acu sin atá ar an dromchla tá an corresponding líne tarraingthe san bunchló a'm. And then breathnaím ar an aghaidhchló agus deirim liom féin bhuel tá an líne sin san aghaidhchló ag gearradh thríd an pointe sin agus an pointe sin. So tarraingeoidh mé síos an dá phointe sin go dtí an bunchló agus marcálaim an dá phointe. Anois, le an taobhchló a tharraingt, tá muid ag dul an na, na, na línte céanna sin a tharraingt san taobhchló. So tarraingeoidh mé trasna i dtosach iad. Agus ansin ceanglóidh mé suas iad go dtí barr an chóin. So sin iad na heilimintí céanna san taobhchló agus is féidir liom na pointí a tharraingt trasna agus suas ón bunchló nó díreach trasna ón aghaidhchló agus obviously is éasca i bhfad iad a tharraingt díreach trasna ón aghaidhchló. So tá mo dhóthain pointí ansin a'msa ceapaim le é seo a tharraingt. Dá mbeinn ag iarraidh d'fhéadfainn tuilleadh pointí a chur freisin ann. So sin é an taobhchló anois críochnaithe. Agus is sin é an cheist freagraí. So níl ansin ach ag iarraidh bheith cleachta ag úsáid na eilimintí sin nó na línte sin ar an dromchla. Is scil é sin a bheas ag teastáil i go leor ceisteanna difriúil. So bhí an ceist seo deartha sa gcaoi is go mbeadh muid in ann díreach cleachtadh a dhéanamh ar na na línte sin ar an dromchla. So má dhéanann tú chuile shórt ceart agus cruinn ba cheart go bhfaighfeá an bunchló seo agus an taobhchló sin gearrtha isteach ina chéile. So tá's againn anois cén chruth nó cén chuma a bhéas ar an dá cruth seo ag gearradh isteach ina chéile nó ag trasnú a chéile.